kaunti ya Kisii niko igatia bonchirira kurwa asensemeria etago iye gutoka se bunge ya South Mugirange kaunti ya Kisii bagenda tukubarira asarene kubatkana amone mbura ya tuali tukolia Alhamis abwase abake gosomba enibo yabo goika amache guchora ase bakorera obonchirwa babo korengana amona barabo niko basiririe enibo saine shilingi 5 milioni asaba iko babere bakoboria ensemeria ekurigereria nabo gutanga emegoko enyaka bakiyukirana asenseme imnenchira yamo yoko bakonya arabatu niko rwariganirwa no murikeito Isaiah Maobe abonjuriria bwase chiduka che etago niko bagendete kubarira sara nabo igo koera injira mache amanga basigasigati obutuko bwokirari tukulia Ramisi ekerembule nyinge yali gutwase chinsemecho nabo igo koirira macha yoswase chinyomba chabegento nonyera boigo bakoerera ali baiterete obutuko bwo embule gatuseka siginyomba yato chandete sana twanyorete butuko chinsa chiaringi saa 3 mpaka saa 4 mbure genderete gutu bono twanyorete gutuikira ase tuikaransite gocha tukanyora bono rindi ya ikire bintu gati tukoiguna nkieke giakenda tugochikotabuka tukanyona amacha ichoire nyumba tugatamana abana tukagenda nonyina boigo abonjuriria bwo bonokero yo moniga gendete kubarira sara egentu batebiri bunani ngo basiritie nibo ye kibesa kinyingange 5 milioni egentu bono abange bagoteba buna nigo batigaire busana tibarochi buna boyo chuchaka obugima bwabo chiange jiboni gangendera tagusibi ni chire tu mbura ya rusetia sepotiki ya neime ekaira ngachora kurua somo gokoime nkareta na chichi ngenda tagusipa kaboni gakurugoro amaja sa hoteli asode duka asaleti obosi asaleti bituma sesto ebinde birire chingende gisaregete amacha ansaleti simiti che kwagatie nyumba chenge nyumba 40 igansaleria mastipandu rusato esukari chiguni ibere kira 50 na moya 3 kira 50 echiasaleti oko yakuna igabuga buno bwanga bana boka nakonyete igana inche nabo kero tugwake hesabu na bichiete 4,400 bake babonjuriria bwo nonyana boigoni go chinyomba cyabo chiasaleti kubobe na boigo ikairira barabugo siria kirekemo egento nonyana boigo bagoteba bankani go batabwati obomenyo nani go basukeire amona ba matebabo egento bono yabaire obokongo bonge nonya situanganyete ko chitwae twakanyomba no atobegete igantora nyoro byo muhiro atatetina nasukira abana nasukiria abana bana ninchumora arabere rororo sababu konyentora abeka na empurani yo kunganya inga nonya abonjuriria bwo basireti enibe nyinge nigo bagendete kurira keri bagoteba muna nigo babwate enibo babegitasi chiduka cyabo na nigo babwate chironi egento batamanyeti nga bawuchwakana ase bono bakorera onde bwenzi ababwate siasenge nchyo kubakonya gochaka obugima tutategemete chironi itukung'ang'ana rituko tutari konyora barabu mbatagete muna bono mambi mbataka tuikaranse geka twakane chibese iki bono iki tutanyore bwango iki onye musadororo tujara gokonyu kiagare bintu byetu byasegete ebinde tosabete chironi ntokonyara gobikonya bono kene nge turanyara gokora si ensemo yende abonjuriria bwo nigo baburiria serikali nebyombe biri bikorigereria emibasukano obuneyo wika senseme yona kuligiri chibu lyo komenya annemuno ekero embule nyingi gotwa egento bagoteba buna nigo babeire bagochandika asa matuko amange serikali yo gwanja tatorora mabere embule yato chandira matuko amange go swa nyumba lyo kagerengaki ntunto menyereti morembe kere embule go chaka gotu nigo togotwara obwo bantu likorara rituko buneli moisonde ntuntu ararete nyumba otu atenete mpaka mambi boga kipi inkulipoteri getaseni kiagetembe kurigasi chinsemo chietago chigotoka ase bunge ya South Mugirango ime kaunti ya Kisii Elietariane Isaiah Maobe.